My people, my people o, my country people, make una come see wetin person dey do person. Make una also see wetin woman be dey do to woman be. Hey, information wey dey reach our hand. This popular Ghana actor, Vance Okito. Make una no vex if I no call the name very well. Hey! Una know say this guy is a married man with three children o. Atọ, three. Na him this guy get o. The matter wey I wan give una so, abeg, make una carry joko, sit down, relax, make una hear wetin I wan tell una. The story wey this guy talk for the love wey he get for Judy Austin is not a small thing. Na this one dem dey talk say what Judy Austin cannot do is almost not existing. Almost. If not, no be no dey exist. Na only God, what God cannot do, no dey exist. But what Judy Austin cannot do is almost, e never exist. Kasala, e don burst. Na here be kasala. Na here kasala dey burst. Na here we dey open the book. Na here we dey talk about the matter. Na here the matter dey start. Na here the matter for dey finish. Na here we dey settle am. My people, if you never subscribe to Kasala News TV, abeg follow me hit the button wey dey say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Abeg no forget, put on your notification bell, so anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Make una follow me dey share my video. Also, make una dey like my video, my people. Dey subscribe, dey share, dey follow, my people. It's not a small something. It is a big matter. Our brother, this Ghana actor, he make us come understand something today o. He say wetin dey happen to Yo Yo Yo. He say no be ordinary. He say no be ordinary thing dey happen to am o. He say na juju o. He say na juju o. He be wan fall victim o, my people. He say he be wan fall victim. He say una see this zuzu wey Yo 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 dey zuzu. He say na him, na him suppose to dey zuzu the zuzu. Hey! He go. He say wetin dey happen to Yo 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 right now. He say na him, na him this thing for happen to, if no be God intervention. My people, my people. He say e get one year wey he come Naija, he come meet Akpakpedugu bag of rice. He come introduce himself, give am as a upcoming actress. Say he come tell am say he like am well well the way he take dey act. Say he's very professional, he's handsome, and he dey responsible, that he has a wife. Now he come say yes. Ah, say the woman come say he like man wey get family. He come say, ah, she too get husband, two children. And the boy come say, oh yeah, that is very good. Now he come tell am say he dey like big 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 actor and actress. He dey interesting like dem, he like Genevieve, she like Omotola. He come dey tell everybody wey he like for inside Nollywood. He say he like am. He like the other Ghana actor. Say especially him, that he like him well well. Now he come say, thank you for the compliment. Then he come say, abeg, give me your number, make I. And I come say, no problem. Now I come give my number, like friendly colleague matter. My people, he say he travel go Ghana. When he travel, after wey he don give Juju Ekwensu, Juju Amosu, after wey he don give am phone number, una no go guess wetin happen next. He say everything wey he dey do or dream is about Juju Ekwensu. He say he no dey think about anything. He no wan do anything. He no wan talk to anybody. Only person wey he dey think about is Juju Ekwensu. Morning and night, he go dey think about Judy Austin. Afternoon, he go dey think about Judy Austin. Now, him wife come begin to suspect, say, "Are you cheating on me?" He come say, "No, he no dey cheat on you. How he go cheat on you?" He say, but that in him mind, he come begin dey fall for juju ekwensa. My people, he say he come begin dey fall. He come begin dey drill for juju ekwensu, my people. Now, he said one day, juju ekwensu go call am. Meanwhile, he go dey call am, "I want to check on you. I want to know how you are doing. I want to know how you are not doing." Say he go dey call am all the time. He go still dey answer am. Him mind no go anywhere. His own mind no go anything. He no think about anything evil. He did not think about anything. My people, hey! Make una dey listen o. He say one day, juju ekwensu come invite am, say make he come Naija. Say he get something he wan do, he go invite am. One na get together, na birthday o. Say na so he come tell him wife say, ah, he get where he dey go for East. Say na so he take enter, come lodge for hotel. Juju ekwensu invite am. He no know as he take come. He no know as he take reach the location where juju ekwensu give am. He no know how he take reach there, my people. He say this woman come invite am. He come fly down, he come take car, he come go the hotel. So when he reach the hotel, he come lodge. Juju ekwensu come bring food, come order. As he come, he come with some of our friends. They come eat, they come dine. All of them come gather go night club. So when they finish for night club, everybody supposed to go to their room. He come still to go in room, make he go sleep. Meanwhile, he never even know wetin he dey do for that Nigeria that period. He not supposed to dey there that period. But because na juju ekwensu call am, he don remote am. Wetin he just dey think I do, na juju ekwensu. He say na so juju ekwensu come enter him room, come tell am say, "Come." Say the reason why he bring you come here, say because he like you and he want to friend you, make two of una be boyfriend and girlfriend. And because you know say he don marry, 'cause abeg, he go divorce the wife. Na the man come say he no fit divorce the wife o. He and the wife don marry for long time, and the woman na very nice person. Meanwhile, say he no even know wetin he dey talk, because juju ekwensu don give am something eat and drink. But inside him, dey tell am say something is wrong somewhere. This is not me. I am not supposed to be here. Him mind come dey tell am something, but he just keep quiet. So he was fighting for his life, kind of that. So he had to also come to, na he come tell am say, "No problem." Na he come say, "Okay, if you no want divorce the woman, it's fine. I fit become your second wife." And I come say, "Okay," he go consider am, make they do the relationship small small. He say the God wey he save am. He say juju ekwensu come him room, make dem two do, make dem go down together. Na he come say no. Say no, e never reach. When the time come, he go know. Say the woman do sodium and naked, open up him body for am, make dem for go down together. He said no. The thing wey dem give am no reach there. I say, ah, now I come say, "You are proving stubborn o. Ah, all man want this food. So why you don't want it?" I come say he no want am. Na he come say okay. He come go. He say when the next morning reach, say juju ekwensu come bring food, he come eat. So when he eat, he come say, okay, he wan go back. Na I come say, "Ah, you wan go back, it's fine. They will drop you for airport, make you just give am small thing." Say he come sign check. He no fit remember how much check money, big one. He come carry give juju ekwensu, but he no touch at all. They don't do anything. Even when the shefu give am want to shefu for am, he no shefu, he no take. Now, my people, make una dey listen to me o. Wetin person dey do to person o. Wetin person dey do to person o. He say he come travel, come go meet him wife and him family. He say every day he and him wife go dey quarrel. The thing go dey draw am say make he go back to juju. Him and him wife dey quarrel. Na people wey answer, "This is not ordinary." Na him friend come answer say, "Who be this new girl wey you don dey see?" Na he come say, ah, say see one Nigerian Nollywood actress, come call the name. And I come say, "Ah, you with all fine fine girls." Na he show am say this person, ah ah. He say the guy come laugh say, "Ah, this person must be using juju on you." Na he come say, "No, how come?" Say the girl say he like her, the girl tell am a lot of things. Na he come say no. Say the person come tell am say, "Okay, you know what you go do? This one wey you dey quarrel with your wife, you wan divorce your wife because of this woman wey you never just know anything about am. You don go see am. Something is wrong somewhere. Let's go to pastor. Let's pray." He said immediately he enter inside the church wey the friend carry am go. He said the church wey dem go, say na white garment church. So as he just dey put him leg, na the man tell am say, "Stop there. Don't enter, you are polluted." You go pollute here. Everything wey dey here go dey polluted." Him friend come say, "Ah, na me see you yesterday. I told you I'll be coming with my friend." Say, "Yes, I know you. I know you. I know say na you come. Yes, I don want that man here." He say, "You don't know he's a popular Ghana artist." He say, "I know him. I don't want him to enter my altar. Make e stay until it's clean." Na him the man come say, "Ah, wetin happen?" He come say, "Ah, say somebody dey use charm on am. And you are going to make a very big mistake of your life. You are going to divorce your wife." He say, "Yes," he be don dey plan. I say, "Okay, you will divorce your wife, your family is going to scatter. You will hate your mama, your papa, you will run away from your siblings. Everything you want for your life, na that woman. The woman is taking you, a Nigerian woman is taking you." Na he show am the name. Na the man call Judy Austin. Na he say, "Yes, na that name." Say, "Well, you are finished. That they don give you something chop, you have eaten. There's no going back. You have eaten, there's no going back. That you cannot leave that woman." Because he never do anything with her. He say, "It doesn't matter. You have eaten his food. He don put something for your food. He don put something for your drink." Say, "How far, how long?" Na he say, "How long they don dey? But I've been thinking about." He say, "Yes. You be thinking about her. You be sending her money. Everything you get, you go dey give her." He say, "Yes." So he dey send her money. He dey think about her. Two of them dey dey for phone 24 hours. He no even dey get time for his wife and his children. In fact, he wan abandon his wife and his children, go there. Because say na the juju wey the woman use for you, na e dey work. But meanwhile, we are going to liberate you. We are going to set you free. He say he no still believe o. He say then when the man come tell am say that dry fasting and prayer for 3 days, go home and come back tomorrow. And you are going to sleep in this church. You know how celeb people dey do. You sleep here for 3 days, you are not going back. 3 or 7 days, I go see am. My people, he say na so he stay there. They come finish the thing for 3 days. He and a friend. Immediately they finish, I say, "Eye just open." He no come dey think of am again. He no come dey send her money. He no come dey talk about her, him matter anymore. Na he say, "What? So this girl use juju on him, he be charm on him." He say, "So when Yul Edochie matter happen so, na make I come tell your friend say, 'Guy, do you remember that my story when I tell you he carry me go church?'" Na he come say, he say na the same woman. Na he come show his friend say, "See am, na the woman. Na he follow you so, na he scatter your family. He cash up you. She was a cheerful giver. She dey give everybody for inside Nollywood industry. He cash on you. Na you save me. If not be you, na me for be victim." My people. Na him friend come say, "Eh, it's true. I am going to release this information on the air." Na he come say, "Abeg, because of his wife and his identity, abeg." Na the man say, "No, we go release am. After all, she use charm on you. You no even sleep with her. You try, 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 you no do." And the pastor tell am say the God wey save am, na because he no sleep with am. He no drop that thing inside that woman. I wish he mistakenly drop himself inside that woman, and that woman body own enter his own. Say he's supposed to be for history. He say e matter now. Say na history. Wetin dey happen to you, say na small thing. Say wetin dey happen to you, e own for worst. He say na e own, na e for dey worse than you own. And then the guy come say, "What? No. Everybody must hear this. The whole world must hear what Juju Ekwensu dey do." He say wetin dey happen to you, he say no be ordinary eye o. He say no be ordinary eye. If you no be friend, if no be friend, he say na him for dey for this situation today. He say make una no blame you. Say you no get idea o, wetin you dey do. He say because when the thing wey you dey do him own, he no have idea. He don almost divorce his wife. He no dey answer his wife. He dey dey video call. He go dey naked, dey show am him body. 24 hours with this woman. He go lock himself for hospice. He go dey touch himself. He dey see am for dream. Two of them go dey do for dream. He say make una no try that woman. He say make una no try Juju Ekwensu. That name wey dem give am say Ekwensu, say Ekwensu na Ekwensu. She's a pure devil. She be daughter of Jezebel. He say na him suppose be victim. Victim na him, no be you. Say thank God for your life today. He say for his sleep, this woman go sleep with her. In the morning, body go wet. He no dey fit dey talk. He no dey fit. Say no be friend wey come tell say, "Ah, see wetin dey happen." And the friend come see notice say, "Ah, see the way you dey do your wife. You don change." He come tell am say he don fall in love with one Nigerian woman. And I come say, "Eh? You fall in love with who?" Ha! Run o, gbakwa. Say God, na God na deliver am. Na he say na only pastor, only God na go fit deliver Yoyo. If not, it's going nowhere. My people, I go leave una for here. I go see una for my next video. Thank you and God bless you all.